Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсем ачасене йышӑнма хатӗр-и? Шкулсем хӑрушсӑрлӑхпа хӑтлӑх йӗркисене пӑхӑнаҫҫӗ-и? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре тыл, ӗҫ ветеранӗсене тата политика репрессийӗсене пула шар курнисене паракан тӳлевсене индексациленӗ. Кун пирки калакан саккуна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Енри бюджет учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен шалӑвӗ ӳснӗ. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсем ачасене йышӑнма хатӗр-и? Шкулсем хӑрушсӑрлӑхпа хӑтлӑх йӗркисене пӑхӑнаҫҫӗ-и? Мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӑхӑт нумай юлмарӗ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри шкулсенче юсав ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисенче вӑл вӗҫленсе те пырать. Сентябрь уйӑхӗччен пур шкулӑн та ятарлӑ комисси йышӑнӑвӗ витӗр тухмалла-ҫке. Вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, республикӑра паянхи кун 993 вӗрентӳ учрежденийӗ. Вӗсене йӗркене кӗртме пӗр миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май чылай шкула тӗпрен юсама пултарнӑ. Унсӑр пуҫне пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетнӗ. Тӗп тата тулли мар вӑтам шкулсем хальхи компьютер техникипе, вулавӑш фончӗсем вара илемлӗ литературӑпа пуянланнӑ. Энерги перекетлес, хӑрушсӑрлӑха ҫирӗплетес, шкулти апатланӑва лайӑхлатас енӗпе те нумай ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ҫӗнӗ 11 ача сачӗ хута каймалла. Строительство организацийӗсем ӗҫсене тепӗр чухне ячӗшӗн ҫеҫ тӑваҫҫӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа Владимир Иванова вӗренӳ учрежденийӗсенче ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтермелли ытти ыйтусене те тимлӗх ытларах уйӑрма сӗнчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин иртнӗ ҫул ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн Хулари вунӑ шкула тӗпрен юсама пултарнине каларӗ. Кӑҫал тепӗр пилӗк учреждение ҫӗнетмелле. Йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Тӑваттӑмӗш тата саккӑрмӗш шкулсене пӗрремӗш шӑнкӑрав тӗлне хатӗрлесе ҫитермесен те пултараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, вӗрентӳ учрежденийӗсенчи юсав ӗҫӗсене тума Интеграпродукт тата Калита организацисене шаннӑ. Тӗллеве пурнӑҫламасан вӗсене явап тыттарӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков та вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнӗ пӗлӳ ҫурчӗсене йышӑнакан комиссин кӑҫал 198 учреждение, ҫав шутра 128 ача садне, ултӑ хушма тата 64 пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан заведение пӑхса тухма тивет. Ҫитес вӑхӑтра Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи тата Гладков урамӗнчи ача сачӗсем хута каймалла. Вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсама кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах, пурӗ 140 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май 45 шкула тӗпрен ҫӗнетме шутланӑ. Владимир Иванов сентябрӗн пӗрремӗшӗ кӑҫал вырсарникун пулнӑран вӗренӳ ҫулне тунтикунран пуҫлама сӗнчӗ. Михаил Игнатьев ку шухӑшпа тӳрех килӗшесшӗн пулмарӗ. Ашшӗ-амӑшӗсен шухӑшӗпе кӑсӑкланма сӗнчӗ. Сӑмах май, хӑвӑр шухӑшӑра пирӗн сайтра та пӗлтерме пултаратӑр. Ҫыхӑну адресӗ, 3 W пӑнчӑ НТРК 21 пӑнчӑ ру. Чӑваш Енре тыл, ӗҫ ветеранӗсене тата политика репрессийӗсене пула шар курнисене паракан тӳлевсене индексациленӗ. Ҫакӑн пирки калакан саккуна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансен пысӑк ушкӑнне уйӑхсерен паракан хушма тӳлев укҫине ӳстермешкӗн йышӑннӑ. Ҫапла майпа малашне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра ӗҫлекенсене 1027 тенкӗ тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсем 1082, реабилитациленӗ ҫынсем 2591 тенкӗ илме тытӑнӗҫ. Политика репрессийӗсене пула шар курнисене вара малашне уйӑхсерен 2307-шер тенкӗ тӳлемешкӗн йышӑннӑ. Ӗҫлемелӗх пур-ха, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерес ыйтӑва пӑхса тухнӑ май. Канашлу пирки тӗплӗнрех сюжетра. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлу министрсен доклачӗсенчен пуҫланчӗ. Михаил Ноздряков кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Енри бюджет учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен шалӑвӗ самай ӳснине пӗлтерчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан вӗренӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансем 39%, шкул умӗнхи пӗлӳ паракансен 63% таран. Тухтӑрсен тата медицинӑри вӑтам ӗҫченсен шалӑвӗ 16%, кӗҫӗн персоналӑн 44% таран ӳснӗ. Культура ӗҫченӗсене те хавхалантарнӑ. Вӗсен шалӑвӗ 14% пысӑкланнӑ, социаллӑ ӗҫченсен 51% хушӑннӑ. Республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи. укҫи 18 199 тенкӗ пулмалла тесе палӑртнӑ. Ҫак кӑтартӑва шута илсе программӑри пӗтӗм индикатора хатӗрленӗ. Анчах та пуҫламӑш пӗлӳ паракан учрежденисенче пӗлӳ паракансен тӗлӗшпе йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Индикатор пурнӑҫланмасть. Мӗншӗн тесен ку тытӑмра вӑй хуракансен малтанлӑха палӑртнӑ виҫери ӗҫ укҫинчен нумайрах ӳснӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫак ҫитменлӗхсен сӑлтавне уҫӑмлатрӗ. Уйрӑмах виҫҫӗмӗш квартал питӗ пӗлтерӗшлӗ иккен. Ҫавна кура 9 уйӑхра палӑртнӑ кӑтартусене хӑвса ҫитме май пуррине пӗлтерчӗ. Элӗк районӗнчи муниципалитет пӗрлешӗвӗнче чи ӳсӗмлӗ ӗҫ укҫи тӳленине палӑртрӗҫ. Йӗпреҫре хальлӗхе чи сахалли шутланать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кӑтартусене палӑртнӑ шутлав меслечӗ пирки тӗплӗнрех ыйтрӗ. Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Михаил Ноздряков ку ыйтӑва тӗплӗ тишкернине пӗлтерчӗ. Субсидисен шутне палӑртсанах вӗсене туллинех муниципалитетсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене шута илтӗмӗр, халӗ пур ҫӗрте те ҫирӗп йӗрке терӗ вӑл. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫи хушшинче пысӑк уйрӑмлӑх пулмалла мар терӗ. Министрсен кабинетне республика тата вырӑнти хыснасене тепӗр хут пӑхса тухса вӑтам ӗҫ укҫине пӗрпеклетме хушрӗ. Сывлӑх тытӑмӗнче те ыйтусем пулчӗҫ. Ҫапах та министр тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Татьяна Богданова ҫитменлӗхсене пӗтерме тимлӗн ӗҫленине пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, республикӑри клиника больницинче тӑрӑшакансем ыттисемпе танлаштарсан самай нумайрах илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашнинпех уйрӑммӑн ӗҫлеме палӑртнӑ. Культура министерствинче ӗҫ йӗркеллӗ пырать. Анчах та ҫак ведомствӑна пӑхӑнакан учрежденисенче плана кӗртмен тӗрӗслевсем иртмелле. Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев, Республика. Шупашкар элеваторӗ кӑҫалхи тыр-пула йышӑнма пуҫланӑ. Вӑрмарпа Каҫал тӑрӑхӗсенче ӳснӗ тулӑн ҫӗнӗ тухӑҫӗ республика пӳлмине чи малтан пырса кӗчӗ. Управа килнӗ тӗш тырӑ пахалӑхне тӗрӗслемешкӗн производствӑпа техника лабораторийӗ ятарласа тӗпчев ӗҫӗсем ирттерет. Тӗрӗслевӗн пӗтӗмлетӗвӗсене илсе машинӑри виҫнӗ тырра элеватор цехне пушатма ӑсатаҫҫӗ. Паянхи куна патшалӑха питӗ хастаррӑн тырӑ сутакансен йышӗнче Комсомольски, Вӑрнар, Елчӗк тата Вӑрмар районӗсенчи ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Чӑваш патшалӑх кӗнеке палатин ҫӳпҫинчи пуянлӑха укҫапа виҫме ҫук. Унта ӗмӗртен ӗмӗре ҫултан ҫула куҫакан пӗлӳ упранать. Кӑҫал харӑсах темиҫе кӗнеке 100 ҫул тултарать. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш наци библиотекине куҫнӑ кӗнеке палатинче 840 000 ытла хаҫат-журнал, брошюра тата пичет изданийӗ упранать. Чи хаклисем 1917-мӗш ҫулччен кӑларнисем шутланаҫҫӗ. Пирвайхи ӗҫченӗсем пухса хатӗрленӗ. Вӗсем тӗрлӗ хуласем тӑрӑх ҫӳренӗ, ытти ҫыравҫӑсен кӗнекисене пухса ҫакӑн пек революцичченхи кӗнекесен фончӗ туса йӗркеленӗ. Уйрӑмах пӗрремӗш директор Александр Иванович Иванова асӑнса хӑварас килет, вӑл питӗ тӑрӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх кӗнеке палатинче 1917-мӗш ҫулччен пичетленсе тухнӑ пине яхӑн кӗнеке упранать. Анчах ҫак тупра нимрен паха, нимрен пысӑк пуянлӑх. Вӗсен шутӗнче ачасене епле вӗрентсе ӳстермелле, халӑх хушшинче православи тӗнне ӗненекенсен хӑйсене мӗнле тытмалли ҫинчен. Вӗсем кун ҫути курнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитет. Хусанта пичетленнӗ кӗнекесем калӑпӑшӗпе брошюра чухлӗ ҫеҫ, страницӑсем те нумай мар. Вӗсене тӗн комиссийӗ хатӗрленӗ. Ун чухнехи вӗрентӳ ҫамрӑксемшӗн халӗ те питӗ усӑллӑ. Ӗлӗкех ачасене мӗнле воспитани парасси пирки ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшнӑ. Халӗ те эп ҫавӑн пекех тесе шутлатӑп. Ашшӗ-амӑшӗ ачасене тӗрӗс воспитани парса пырсассӑн вӑл, паллах, ҫӗршыва юрӑхлӑ ача пулса ҫитӗнет. Ун чухнехи производство майӗсене, меслечӗсене, мӗнле ҫапнисене, паллах, танлаштараймастӑн. Вӗсем ӗнтӗ хальхилле каласан хаҫат хучӗ ҫинче, сарӑрах хут ҫинче типографи ҫӳллӗ меслетпе, высокий печать текен майпа ҫапнӑ кӗнекесем. Ун чухне ӗнтӗ кашни саспаллине уйрӑм пуҫтарӑнни эпир пӗлетпӗр историйӗн, ун чухне типографисем епле ӗҫленӗ. Кашни экземплярне, хаҫатне, кӗнекене ҫапма ӗнтӗ вӑл калама ҫук йывӑр пулнӑ ахӑртнех. Ун чухне хальхи пек ӗнтӗ электричество енӗпе ӗҫлекен машинӑсем пулман, вӗсене алпа ҫавӑрнӑ ҫак пысӑк механизмсене. Фондра упранакан кӗнекесен пысӑк пайӗ пӗрер экземпляр ҫеҫ сыхланса юлнӑ. Вӗсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн хӑйӗн пахалӑхне ҫухатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа архивра ӗҫлекенсем халӗ вӗсен электрон кӑларӑмӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Вӑрӑ вӑрлать те хӑварать, пушар вара нумай ҫул пуҫтарнӑ пурлӑха самантрах киле ҫавӑрать теҫҫӗ. Апла пулсан вут-кӑвартан яланах сыхӑ пулмалла. МЧС ӗҫченӗсем паян Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче пушар сӳнтерес тата ҫынсене ҫӑлас енӗпе ятарлӑ вӗрентӳ ирттерчӗҫ. Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ кунӗ паян ытти чухнехинчен маларах пуҫланчӗ. Асӑрхаттаракан сасӑ илтсенех вӗсем урамалла вирхӗннӗ. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем вӗрентӳ ирттернине пӗлсен ҫеҫ лӑпланнӑ. Ҫак ученисен тӗп тӗллевӗ яланах пирӗн хатӗр пулмалла. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управленийӗнче тӑрӑшакансемшӗн суту-илӳ центрӗсем йывӑр объектсем шутланаҫҫӗ. Мадагаскарта вӗсем пӗрремӗш хут вӗрентӳ ирттерчӗҫ. Апла пулин те палӑртнӑ тӗллеве ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫларӗҫ пушарнӑйсем. Тӑваттӑмӗш хута 5 минутрах хӑпарса вут-ҫулӑма пӗр самантрах сӳнтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. 1944 ҫулта шӑп ҫак кун Комсомольски районӗнчи Асанкассинче ҫуралса ӳснӗ Федор Чернов лейтенант взвочӗ чи малтан Висла юхан шывӗ урлӑ каҫса ҫирӗпленнӗ. 3 кун хушши нимӗҫсем тапӑннине сире-сире янӑ. Ҫак паттӑрлӑхшӑн ентеше Совет Союзӗн Геройӗ ятне панӑ. 1952 ҫулти июлӗн 29-мӗшӗнче Шупашкарта Атӑл хӗрринче чӑваш поэзийӗн классикӗн Константин Ивановӑн палӑкне чаплӑн уҫнӑ. Ку вӑл тӗп хулара чӑвашран тухнӑ скульптор Илья Кудрявцев лартнӑ пӗрремӗш палӑк шутланать. Сӑмах май, автор шӑп ҫав кун 105 ҫул каялла Шупашкарӗнчи Ойкассинче ҫуралнӑ. 1978 ҫулти июлӗн 31-мӗшӗнче трактор тӑвакан завода вӑтам звенори специалистсемпе тивӗҫтерес тӗллевпе Шупашкарта машиностроени техникумне уҫнӑ. 2006 ҫулта ун ҫумне 38-мӗш училищӗне пӗрлештернӗ. Тепӗр ҫултан унӑн филиалне Ҫӗмӗрле хулинче те уҫнӑ. Августӑн 3-мӗшӗнче 150 ҫул каялла хальхи Пӑрачкав районӗнче Алексей Крылов ҫуралнӑ. Вӑл паллӑ ӑсчах тата карап тӑвакан, социализмла ӗҫ геройӗ, СССР патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Унӑн ятне карапсене, институтсемпе наука обществисене, Питӗрти, Улатӑрти, Шупашкарти урамсене, Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи яла панӑ. Спортпа туслӑ ҫын сывлӑхпа та ҫирӗп, чунпа та пуян. Ҫавна шута илсех ӗнтӗ патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем йӑлана кӗнӗ ҫуллахи спартакиадӑна хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче чӑваш чиновникӗсен 500 ҫынран тӑракан ушкӑнӗ медальсемпе кубоксемшӗн кӗрешмешкӗн Красноармейски районне пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫемҫе пукан ӑшӑтса ларнӑ ӗҫ вырӑнӗнчен тӳрех тупӑшӑва. Пӑшалтан тӗл пенӗ хыҫҫӑн вара тӳрех эстафета патакне ҫӑмӑл атлетсем тата велосипедпа чупакансем йышӑнчӗҫ. Ӑмӑртӑва куракансем снайперсене ытларах хавхалантарма тӑрӑшрӗҫ. Мӗншӗн тесен команда ӑнӑҫлӑхӗ, балсем пухасси пӑшалтан тӗл перекенрен нумай килет. Чиновник ӗҫӗн тути-масине тинтерех туйма тытӑннӑ. Ҫамрӑксем чупнӑ тата пӑшалтан тӗл пенӗ вӑхӑтра ертӳҫӗсем гольф вӑййине вылярӗҫ. Мечӗке лузӑна тӗл ҫапса кӗртме пӗр енчен нимех те мар пек. Чӑн-чӑн тупӑшма вара пӗртте ҫӑмӑл пулмарӗ. Чӑваш Республикин гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров вара мечӗке кирлӗ вырӑна пӗрре персех кӗртрӗ. Ҫак вӑййа вӑл пӗрре те хатӗрленмен иккен, ҫапах хӑйӗн маттурлӑхне кӑтартма пултарнӑ. Пӗрремӗш хут мини-гольф гольфла выляса курап паян. Хальччен выляса курман. Чӑнах та интересно. Выляма пуҫласан выляса тӑрас килсе тӑрать. Канат туртас енӗпе вара федерацин айӑплӑва пурнӑҫлакан Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Маттуррисен шутӗнче налук службин ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Финалта вӗсем чутах ҫӗнтерме шанӑҫ пурччӗ. Ӗлӗкренех пирӗн ватӑсем уявра та, ӗҫре те, каннӑ вӑхӑтра та юрӑ юрланӑ. Юрӑ вӑй-хӑват парать тенӗ вӗсем. Ҫакна шута илсе информаци политикин министерствин ӗҫченӗсем илемлӗ юрӑ тӑсса ячӗҫ. Пирвайхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх вӗсем малтисен ретӗнче-ха. Хут купӑспа вара Красноармейски районӗн хаҫачӗн тӗп редакторӗ Иван Прокопьев вылярӗ. Паянхи кун эпир ирттеретпӗр футболпа, канат туртассипе, комбинированный эстафетӑпа тата гольфпа. Сӑмах майӑн каласассӑн, каласа хӑварас пулать, пирӗн паян тӗрлӗ службӑра ӗҫлекенсем питӗ нумай физкультура спортпа заниматься тӑвакансем. Тупӑшакансен умӗнче тата икӗ тапхӑр. Чиновниксен шывра ишсе, волейбол выляса, эстафетӑра чупса ӑмӑртмалла пулать. Спартакиада пӗтӗмлетӗвӗсене кӗркунне палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.